Jehova ke modisa wa me, ga nkita ke thoka sepe. O mphuthisa mo mafulong a matalana, o nkgogela ka fa metsing a didimetseng. O rudisa moya wa me, o ntsamaisa mo ditseleng tsa tshiamo ka ntlha ya leina la gagwe. Ee, le fa ke ralala mogogoro wa moriti wa leso, ga nkita ke boifa bosula bope gonne o na le nna. Kgoge ya gago le thobane ya gago tsone di a nkgomotsa. Wa te o baakanye bojelo fa pele ga me, mo ponong ya baba ba me. O toditse thogo ya me ka lookwane, senwelo sa me sa penologa. Ruri molemo o tla ntshala morago, le bothoko ka malatsi otlhe a go tshela ga me. Mme ke tla aga mo ntlong ya ga Jehova ka bosakhuting. Ke tsholeletsa moya wa me ka go wena Jehova, Modimo wa me ke ikantse mo go wena. A ke se thajwe ke dithong, a baba ba me ba se njele koma. Ee, mo go bone ba ba go lebeletseng, ga gona ope yo o tla thajwang ke dithong. Go tla thajwa ke dithong bone ba ba dirang ka mooko ka bomo. Ntshupetsa methala ya gago Jehova the, o nthute ditsela tsa gago. Ntsamaisa mo boammaaruring jwa gago, o bo nthute gonne ke wena Modimo wa poloko ya me. Ke lebelela mo go wena ka letsatsi lotlhe. Jehova gakologelwa maitlhomo botlhoko a gago a manana le mapelonomi a gago a lorato, gonne a ntse a le gone e sa le bogologolo. O seka wa gakologelwa maleo a jale ke santsana ke le lekau, le fa e le ditolo tsa me o nkgakologele ka fa bopelonoming jwa gago jwa lorato, ka ntlha ya molemo wa gago Jehova. Jehova o molemo le thokgamo, ke gone ka moo o tla rutang baleofi ka ga tsela. Ba ba pelonolo o tla ba tsamaisa mo tshiamisong, ba ba pelonolo o tla ba ruta tsela ya gago. Ditsela tsotlhe tsa ga Jehova di pelonomi ja lorato le boammaaruri fela mo go bone ba ba bolokang kgolagano ya gagwe le ditshupo tsa gagwe. Ka ntlha ya leina la gago Jehova, o te o itshwarele boikepo jwa me gonne bo bogolo. Motho ke ofe yo o boifang Jehova? Ke ene o tla mo rutang mo tseleng e o tla itshenkelang. Moya wa gagwe o tla aga o iketile, losika lwa gagwe lo tla rua lehatshe. Maoma a ga Jehova a na le ba ba mmoifang, mme o tla ba supetsa kgolagano ya gagwe. Matho a me a ntse a lebile Jehova fela ka gale, gonne o tla phamola dinao tsa me mo letweng. Retologela kwa go nna, o nkutlwele botlhoko, gonne ke swafetse, ke patikegile. Dikhudego tsa pelo ya me di goletse pele. A ko ntshe mo pitaganong tsa me, sekaseka patikego ya me le thekisego ya me, mme o intshwarele maleo a me otlhe. Sekaseka baba ba me gonne ba bantsi ba nkile ka kilo e bolalome. A ko dibele moya wa me, mme o nkgolole. A ke seka ka thajwa ke dithong gonne ke ikanya mo go wena. A botlhoka molato le thokgamo di mpoloke gonne ke lebeletse mo go wena. Modimo, golola Iseraele, o montshe mo dikhudugong tsotlhe tsa gagwe. Amen.